Ibambe lento. Uba utsho uthini uThixo xa esithi Ndimfumene owentliziyo yam. Ndimfumene nto owentliziyo yam. Abangenkosi. Ndimfumene uDavide owentliziyo yam. Abangenkosi. Okay, makanisa indawo. Ndimfumene owentliziyo yam. Xa usithiwa owentliziyo yam, akuthethwa intliziyo le iphopikazi. The mind of God. The mind of God. That means Ndimfumene. Ngoba ibizwi li-mind of God. Isn't it? The mind of God. Hallelujah. The mind of God. In miracles, sisandla sikaThixo. In miracles, into sisandla sikaThixo. Izwi into mind of God. Uyabona ke ngoku ke abantu banento yokulambela isandla ngaphezulu kokulandela the mind of God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Balambela abantu isandla sikaThixo ngaphezulu kokulandela ntoni? Mind of God. Abangenkosi. Mind of God. Oh, yes. Mind of God. Utsho uthini? The mind of God, that is the principles. You ever got the principles? Yena nto ibhifa ngendlela eliyela nalahle. Uvuthe ushiye principles. uThixo principles qha. Ayikho ngeke umbaleke uThixo principles. Alonda ngokuthi uThixo ntoni? Principles. Abangazi. Umfana walahleka noma wathi ndifuna andazi noba wefuna la ring. Yebo, noba wefuna la ring. Futhi wefuna na ngubo. Abangazi. Kodwa ke ngizokunikeza i-choice. Lento ifunayo ayifunyanwa nje, ifunyanwa nge-principles. Wafumana izinto ezingazolasta. Kodwa xa sebuyela kwi-principles. Xa sebuyela kwintoni? Kwi-principles. Wayifumana. Bancane bakhoshwa baneva. Xa efuna ngaphandle kwe-principles wafumana i-toys. Ngoba abantu babhizi bafuna ama-toys. Afumana ntoni? Ama-toys. Kodwa xa sebambe i-principle. Andibangenkosi. Xa sebambe i-principle. Wafumana into egenuine. Andibangenkosi.
uyadinga ukungena. That is why uDavide ubengena engqondweni kaThixo enze izinto anga-understanding. Abangengozi. Abangengozi. Nokuthi ngexesha abantu babingelela khona uthi Thixo athi yena uThixo kanake bibingelela. Athi bibingelelo kaThixo ngumoya otheni obutshongileyo ophukileyo. Kuyabona? That is uyedlula ekubingelelweni ekubingelelwa. Ajonge ukuthi lento ukubingelela itsho ikuthini aye kwi-mind of God. Abangengozi. Edlule ekubingeleleni. Athetha amazwi athi ibingelelo kaThixo ngumoya owaphukileyo. Abangengozi. Hallelujah. Uhamba ngokwe-mind of God. Azi ukuthi uThixo wenceba. Azi uThixo ntoni? Wenceba. Abangengozi. Hayi baphela. Akakhathali babe kwenzeke ntoni kuye ngubani. Noba bekwenzeke ntoni kuye isenziwa ngubani. Kodwa ahambe ngokwenceba kaThixo ashiye isimo ajonge inceba kaThixo. Abangengozi. Uyakhumbula kwenye indawo ethukwa. Nyaka yesekwathini hamba umxuluba ngamanje. Amajoni akhe, amagoha akhe uDavide. Athe bulala lenja. Siyeke sibulale lenja. Wathena umyeke nazingani kuba uThixo. Yena into ejonge uya kwi-mind kanti akasijonge isimo esi. Abaphembe never. Akasijonge intweni isimo kodwa ujonga the mind of God. Asiyeke isimo. Abangengozi. Afike kuSawuli ebefuna ukumbulala. Yabona uthena Ndimfumene inhliziyo yakho. Abangengozi. Aye kuSawuli, uSawuli befuna uthini? Ukumbulala. Afike uThixo emlalisile. uThixo ufuna ukubonisa ukuthi ngaba uyayi-understand na my mind. Abangengozi. Hallelujah. uThixo umlalisile yena wamnikeza i-chance. Futhi nabanye batsho. Yebaka ukuthi namhlanje uThixo uthaba lakhe unikezele phi esandleni sakho. Abangengozi. Kodwa yena noba bemenshina uThixo akethuswa ligama elithi uThixo akabe excited ngegama elithi uThixo. Ngoba uSathane naye xa efuna ukukudestroya usebenzisa igama likaThixo. That is why uJesu abangengozi kwathi noba athi kubhaliwe kwa akabe excited indaba ukuthi kubhaliwe kwangabhalanga kubhaliwe kodwa ijonga ukuthi kodwa ke unake lo interpreter lo mbhalo uthi kubhaliwe ngoba uvelaphi. Kufundiswa nina ukuthi kufuneke ukwazi ukumbhaqa uSathane noba sesiza ngevisi. Kufuneka ukuthi umbhaqa uSathane noba sesiza ecamouflage ngantoni ngevisi. Yeva Ndimfumene owentliziyo. That is owezwi okwazi ukuthi noba izwi lisithi aliphicothe ukuthi kwesisimo kanjani banevana
Ndimfumene owentliziyo.